bàrà mi ní kókó ti rí. dúró ná kéèsì ọ. kí mo fi ṣe kí. ajé o mo ní pé bàbá ti kó láti kó o ti dé lánàá mo ti rí pé ẹ̀jẹ̀ rẹ ti pò lù lọ. ayé mi tèmi bá mi. ṣọ́kùnkùn ló ní kéèsì ọ òkùnkùn ibi sọ èrè ibi sọ èmú. ènìyàn pa mí o. láti jọ́ bí ọtí mi wí ọ̀rí kọjá láti já náà. òkùnkùn wo oríṣiríṣi ijó ló wà lẹ́kọ̀ọ́ ẹ sọ iná ti bá ijó lẹ́kọ̀ọ́ wo mo bá Pasuma jó mo bá Sunny Adé jó mo bá Wizkid jó mo bá Davido jó wo paríparí rẹ̀ mo tún bá Ìṣọ̀lá Ọmọwúrà jó. òkú o òbókú jó. mẹ́ẹ̀mọ̀ òkú jó Mùsùlùmí ọmọ rẹ̀ pọ́nmi sọ. Jesus is Lord. wo kújó tèmi nọ́mbà 1. wo ẹja gbọ́rọ̀ mi ọ̀rọ̀ kùtùkùtù kò gbọ́rọ̀ mi gidi èmi gẹ́gẹ́ bí olórí ilé bàbá Làmídì bóyá pàṣẹ ni méjà lába àṣẹ ni mo pàṣẹ méjà lába ẹ bá tún kúrò ìjókòjó ìjó takasúfè kankan nínú lẹ́bi níbi wọ́n máa fẹ́ tí wọ́n ní mùsùlùmí mo fẹ́ bá gbọ́ bàbá fa whatever. Jésù. we try to lead you to farm water. bàbá mo sọ pé mo kọ́. Jésù. Yàrá mi ti lọ bí ẹ